Hem triat 6 de les expressions més ximples i divertides i les hem convertit en souvenirs vius. I per si no l'entenen, patapam, tu! Amb aquest QR les traduïm a 10 idiomes. Hey, wie geht's? Ich sehe, dass jemand Katalonien besucht hat und dir das Wort geschenkt hat. Torracollums. Let me tell you, this word in Catalan literally translates to toasty. Eta erabiltzen dugu oso astunak, jasanezinak, gorai irritant, voire carrément agaçant, ceux qui te dérangent, t'angoistan, agobian, esasperan e atormentan, os che ci sacan de quicio, poi mettono i nervi a fior di pelle e ti esauriscono la pazienza in tal modo che finiscono per みたいな人たちで、君が切れる前に遠くに寄ってほしいと思うんだよね。Mas olha, eu me pergunto, por que te deram isso aqui? 好吧，祝你一周愉快，我们期待很快在加泰罗尼亚见到你，怎么样？ Si vens a les nostres botigues, podràs triar la que més et representa i endur-te'n un tros del nostre país, allà on vulguis, literalment. Veniu, que parlem clar i català. Que tingueu bon dia, ximplets!